Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Депутатты куыст уыд нысаниуӕгджын ӕмӕ эффективон, банысан кодта президент Бибылты Анатолий парламенты хыгъдон ӕмбырды рӕстӕджы. Сӕйраг закъондӕттӕг органы бакӕнгӕ куысты фӕдыл нӕ республикӕмӕ ӕрцыд бирӕнымӕц делегацитӕ, уыдоны хсӕн ӕфсымӕрон республикӕтӕй дӕр. Куыд президент Бибылты Анатолий, афтӕ ма парламенты фыццаг ӕрсидты депутаттӕй иу хай хорзӕхджын ӕрцыдис Хъуылымбегты Торезы номыл майдантӕй. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны парламенты историйы депутаттӕ адӕмы базонгӕ кодтой закондӕттӕг орган 5 азы дӕргъы цы куыст бакодта, уыимӕ. Мадзал райдыдта документалон фильм равдыстӕй. Ам бӕстонӕй ӕвдыст ӕрцыд парламенты куыст йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ, йӕ истори ӕмӕ хицӕнӕй йӕ алы ӕрсидты куыст. Депутаттӕй алчидӕр стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны сырӕзт ӕмӕ размӕцыды хъуыддагмӕ. Кинофильмы хайадисджытӕ банысан кодтой парламенты фӕстаг ӕхсӕзӕм сӕвзӕрсты депутатты ахадгӕ куыст ӕмӕ сӕ ӕнгом архайд хицауады ӕппӕт органтимӕ. Закъондӕттӕг органы сӕргълӕууӕг Гасситы Петр банысан кодта, парламент адӕмы раз ахӕм хыгъд фыццаг хатт кӕй дӕтты, уый. Депутаттӕ ӕвзарынц адӕм ӕмӕ уыдон хӕсджын сты, чи сӕ сӕвзӕрста, уыдонӕн хыгъд раттын, загъта уый. Подобная форма подведения итогов работы выбрана впервые. Мы хотели подчеркнуть и то, что осознаем ответственность своей работы на протяжении 5 лет, и то, что депутаты являются избранниками народа, и народ должен знать о их деятельности и показать ту важную роль, которую играет законодательная власть в жизни Республики Южная Осетия. Я хочу еще отметить, что парламент шестого созыва всегда принимал ответственные решения, инициировал и принимал законы, которые внесли существенные позитивные изменения в политическую и социально-экономическую жизнь республики. Депутаты парламента активно отстаивали свою позицию, при этом всегда приходили к коллегиальным конструктивным решениям. Хочу поблагодарить всех депутатов шестого созыва. Спасибо вам всем. Банысан ӕрцыд парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидты куысты рӕстӕджы искӕй ӕрцыд 101 законы. Бафыст ӕрцыд къорд ӕхсӕнпарламентон бадзырд ӕмкуыст кӕнынад ӕмӕ хӕлардзинады фӕдыл. Гасситы Петр банысан кодта, йӕ зӕрдӕ кӕй зӕгъы, цӕмӕй парламенты ӕвдӕм ӕрсидты у ахӕм депутаттӕ, кӕцытӕ кусдзысты Ирыстоны адӕмы хӕрзӕбонӕн. Республика Южная Осетия сейчас стоит на пороге важного политического события – выборов депутатов парламента. Я хочу пожелать, чтобы в законодательный орган пришли люди с багажом опыта, знаний, свежих идей, люди, которые будут не покладая рук работать на благо нашей Родины. И это будет самой лучшей наградой депутатам всех предыдущих созывов. Парламенты фыццаг ӕрсидты депутатты иу хай хорзӕхджын ӕрцыдысты Хъуылымбегты Торезы номыл майдантӕй. Ацы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий дӕр. Бибылты Анатолий ӕвӕрццаг аргъ скодта парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидты куыстӕн. Уый банысан кодта депутатты куыст кӕй уыд нысаниуӕгджын ӕмӕ эффективон. Парламент шестого созыва поработал очень хорошо, и это не заслуга только партии «Единая Осетия», это заслуга тех всех партий, которые были представлены в парламенте Республики Южная Осетия. Я лично благодарен абсолютно всем партиям. Каждый из них сделал все для того, чтобы эффективность работы парламента шестого созыва была видимой, была значимой. И мы все с вами прекрасно понимаем, что эта вся работа была необходима для улучшения благосостояния народа. Президент ӕрсидт политикон партитӕ ӕмӕ иумандатон зылдтӕй раразмӕгонд кандидаттӕм, цӕмӕй сӕ агитацион куысты рӕстӕджы ӕвзарджытимӕ уадзой конструктивон диалог. Я хочу сейчас с этой трибуны обратиться с тем, чтобы те партии, которые будут участвовать в выборах в парламент Республики Южная Осетия, кандидатов-мажоритариев, кандидатов самовыдвиженцев, чтобы мы наконец-то перешли к тому, чтобы люди поняли, что выборы – это не поле битвы, выборы – это праздник. И с экранов телевизоров, и во время встреч с избирателями. Я считаю, что надо доводить то, что каждый человек, каждый кандидат в депутаты хочет сделать. Говорить о том, что он сделал. Закондӕттӕг органы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъдмӕ ӕрцыд бирӕнымӕц делегацитӕ, уыдон нымӕцы Цӕгат Ирыстон, Донецк, Луганск ӕмӕ Абхазӕй. Цытджын ӕмбырд адарддӕр концертӕй. Косты Зӕринӕ, Косты Рауль, Медойты Ринат, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты Матери Абхазии за мир и социальную справедливость минӕвӕрттӕ. Уыдон йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий ӕмӕ йӕ раныхасы банысан кодта ацы ӕхсӕнадон змӕлды ахсджиагдзинад. Уазджытӕ дӕр нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ архайд ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Хуссар Ирыстоны организаци «Память и надежда» уӕнгтимӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Матери Абхазии за мир и социальную справедливость-ы минӕвӕрттимӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, хӕсты рӕстӕджы йӕхиуӕтты чи фесӕфта, уыдон цы стыр ӕхсӕнадон куыст кӕнынц, уый. Я рад приветствовать вас здесь. И, конечно же, та боль, которая есть и у абхазских матерей, и у матерей в Осетии, это одинаковая боль, потерять близких, родных. И все же оставаться людьми, которые пытаются другим показать твердость характера, настраивать их на позитив, на жизнь. Это, конечно, огромное мужество. И это мужество у вас есть. И за это вам огромное спасибо. Я абсолютно согласен с первым президентом Абхазии, который говорил, что победа абхазского народа принадлежит в большей степени матерям героев Абхазии. Владислав, конечно, был очень мудрым человеком, и, конечно же, он знал, что говорит. Почему? Потому что вы своих сыновей, скажем так, положили на плаху за свободу и независимость своей Родины. И вот это вот геройство ваших сыновей, ваших близких, мужей, отцов, конечно же, принадлежит вам. Матери Абхазии за мир и социальную справедливость змӕлды сӕрдар Гульнара Кичба радзырдта, ныр 10 азы дӕргъы ӕмгуыст кӕй кӕнынц Хуссар Ирыстоны организаци Память и надежда-йы уӕнгтимӕ. Нас, конечно, сроднило горе, одна судьба, но наши дети скрепили это братство кровью. Вы отметили совершенно верно, Владислав Григорьевич всегда говорил, что у истоков наших побед стояли героические матери. Но он не сказал абхазские матери, потому что за нашу свободу и независимость воевали рыцари, аланы, осетины и весь Северный Кавказ и юг России. Все честные люди, кому не безразлична вообще совесть, справедливость, порядочность, вот, ну, на чем мы вообще все воспитывались. Вот в этом смысле мы, конечно, наши силы утроились, удвоились, как и у вас. Потому что когда у вас здесь началась, у нас очень многие молодые люди, такой был порыв, что вот они здесь были, а мы как здесь в стороне. А вас очень много я слышала от нашего президента и наших мужчин, которые отстаивали нашу свободу и независимость. И мы вчера увидели эти кадры, вы были в гуще национально-освободительного этого движения. И поэтому, да, народ вам доверяет, любит вас. Вот мы по городу ходим, и приятно слышать такие слова о вас. Потому что это тоже, знаете, как это большой кредит доверия. Гульнара Кичба ма радзырдта Память и надежда-йы сӕргълӕууӕг Куыдзеты Лидияимӕ арӕх кӕй ацӕуынц фӕсарӕнтӕм, цӕмӕй дунейы ӕхсӕнадӕн радзурой Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕрцӕугӕ хӕстон цауты ӕмӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты абоны уавӕры тыххӕй. Кӕронбӕттӕны нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта нӕ абхазаг уазджытӕн сӕ ирыстойнаг коллегӕтимӕ ахӕм ӕнгом куысты тыххӕй. Ӕхсӕнадон змӕлд Матери Абхазии за мир и социальную справедливость йӕ куыст кӕны 95 азӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕмбӕлон ӕххуыс цӕуа фӕмардуӕвджыты бинонтӕн, хӕсты фӕцӕфуӕвджытӕн, сахъатджынтӕн, ӕнӕ ныййарджытӕй чи баззад, уыцы сабитӕн ӕмӕ баххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыцы бинонтӕн. Уымӕй дарддӕр ма архайынц нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныныл. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Хъоцыты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Куыд хъахъхъӕд цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ цы хъӕуы саразын Хуссар Ирыстон сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы? Ацы темӕйы фӕдыл сӕйраджыдӕр ӕрдзырдта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария радон брифингы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Информацион агентад «Спутник»-ы пресс-центры радон хатт уагъд ӕрцыд Хъотайты Марияйы брифинг ирон ӕвзаджы боны цытӕн ӕмӕ йӕ темӕ уыд ирон ӕвзаг куыд хъахъхъӕд цӕуы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны йӕ сӕндидзын кӕнынӕн цы саразӕн ис, уый тыххӕй. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы фарст актуалон у ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма иннӕ чысылнымӕц адӕмтӕн дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл паддзахадон программӕйы фӕстиуджытӕ ныридӕгӕн бӕрӕгӕй зынынц. Для Южной Осетии, когда запрещалось говорить на осетинском языке, вести делопроизводство на осетинском языке, вернее, переводили его на грузинский язык, все эти проблемы остались позади. И Когда после 2008 года была принята на государственном уровне программа поддержания и развития осетинского языка, то эти плоды сегодня у нас уже видны. Я могу с уверенностью сказать, что мое поколение, но ему не столько уделялось внимания даже в образовательных учреждениях, еще когда мы учили в школе, как это сегодня происходит, скажем, в младших классах, в школах. Хъотайты Мария ма радзырдта мадӕлон ӕвзаджы размӕцыдмӕ мыхуыры хӕдзар цы хайбавӕрд бахаста, уый фӕдыл дӕр. Ӕрвылаз дӕр уыдон ирон ӕвзагыл ныммыхуыр кӕнынц дӕсгай алыхуызон жанры чингуытӕ. К примеру, в 2018 году Дом печати издал книги и рукописи 20 авторов общей сложностью 7 тысяч экземпляров стоимостью более 5 миллионов рублей. Часть книг мы выпускаем в типографиях Российской Федерации. Это касается обычно подарочной литературы, которую мы дарим нашим приезжим гостям. И о Осетии узнают из таких книг, как «Южная Осетия. Страна солнца», где полностью на красивом глянцевом цвете отражены природа, пейзажи, культура Осетии. Мыхуыры хӕдзарӕн ацы чингуытӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй уыдон байуарынц республикӕйы библиотекӕтыл, сабидӕттыл ӕмӕ скъолатыл. Брифингы кӕрон Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ нын нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын бантысдзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд, кӕд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ирон дзырд хъусой хӕдзары, бинонты хсӕн ӕмӕ йыл дзурой ӕдзухӕй. Кобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг ӕрцыдис Дзауы районы цӕрджыты проблемон фарст. Президенты ӕххуысӕй уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыдис бӕлццӕттӕ ласӕн автомашинӕ «Газель». Нырӕй фӕстӕмӕ дзауӕгтӕ хӕрзвадат микроавтобусыл ӕдыхстӕй цӕудзысты Цхинвалмӕ. Президентӕн не мбӕстӕгтимӕ сӕ фембӕлдты рӕстӕджы рабӕрӕг вӕййынц бирӕ проблемон фарстатӕ, кӕцытӕ тыхсын кӕнынц цӕрджыты. Иу ахӕм фембӕлды рӕстӕджы Дзауы районы цӕрджытӕ президентмӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын самал кӕной ног бӕлццӕттӕ ласӕн автомашинӕ. Фарст ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг ӕрцыд ӕмӕ дзауӕгтӕ райстой сӕ ног лӕвар. Президенты номӕй сын комфортабелон «Газель» бынатмӕ бакодта нӕ республикӕйы автотранспортон управленийы сӕргълӕууӕг Дудайты Альберт. Фӕрнӕй шы кусой одамеджы хорздзинӕдты шы мӕнӕ зоы кумӕн, шы мӕнӕ уӕ фӕсивӕдӕн, шы мӕнӕ шы хаборын фӕкусын байлаз горӕтмӕ, районмӕ ӕвсадӕм-иу фӕрнӕй шы кӕной сӕ куыстӕттӕм дӕр ма сӕ хӕжоротмӕ дӕр ӕмӕ йын арфӕ кӕнӕм ӕхсӕв хорзӕхӕд Уастырджи уӕ фӕндараст кӕнӕд алыхатт дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ президентӕн районы цӕрджытӕм ахӕм хъусдард ӕмӕ аудындзинады тыххӕй. Цӕуӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр тынг бацин кодтой сӕ ног транспортыл, уымӕн ӕмӕ зӕронд «Газель» уыд мӕгуырау уавӕры, арӕх-иу фехӕлд ӕмӕ бӕлццӕттӕ тыхстысты. Уыди нын тынг ӕхсызгон, лӕгӕврнгӕ дӕр нӕ кӕны. Нал нӕ бахъӕуджени машинӕтӕ ивгӕйӕ гурмӕ нӕ кӕдӕм хъӕуы нӕ сывӕллӕтты уырдӕм сӕвджыстӕм. Бузныг чидӕриддӕр сарызта уыцы хорздзинад уымӕн. Бонӕй мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ мӕнӕ ӕнӕхъӕн цӕрджытӕ иууылдӕр ӕлсин кӕнынц йӕ сӕрӕнбон бирӕ Анатолий Ильичӕн стыр бузныг. Мӕнӕ хойхуызӕн нӕуӕг машинонӕ абон нӕхъӕн районы хӕуи иумиаг ӕгъдау у, иумиаг лӕвар у. Мӕ сын бузныг зӕгъӕм. Ныр ӕхсӕрдӕс бынатон хӕрзвадат микроавтобусыл дзауӕгтӕ ӕдыхстӕй цӕудзысты Цхинвалмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Хъайтары бинонтӕ нӕ баззадысты ӕнӕхъусдардӕй. Ирыстоны хъӕбатыр фырттӕй сӕ иу, дзӕнӕттаг Чехойты Роберты бинонтӕ тыхстысты сӕ хӕдзары агъуыст кӕй тагъд исой тыххӕй. Ныр хицауады ӕххуысӕй проблемӕ иуварс цӕуы ӕмӕ Роберты бинойнаджы бафӕндыд бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Ацы бонты нӕ телеуынынадмӕ ӕрбахатыд иу сылгоймаг, зӕгъгӕ нын хицауад ӕххуысӕй нӕ хӕдзары агъуыст ивынц ӕмӕ нӕ фӕнды бузныг зӕгъын, уыцы арфиаг хъуыддаг нын чи сарӕзта, уыдонӕн. Ацы фатер ис Мӕскуыйаг микрорайоны. Ам кӕд хӕдзӕрттӕ ног арӕзт сты, уӕддӕр сӕ ӕмбӕрзт рӕстмӕ нӕу, ӕмӕ къӕвдабонты тӕдзынц, сӕ раивын та алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Сылгоймаг нын цы хӕдзары тыххӕй загъта, уый уыд Афганистаны ӕмӕ гуырдзиаг-ирон хӕстыты активон хайадисӕг дзӕнӕттаг Чехойты Роберты хӕдзар. Хӕдзар фӕци неудачный, йӕ крыша тагъдис. Донӕй-иу баззаг-иу йӕ потолокыл. Мӕ обращаться скодтам. Йӕ сӕрӕн бон бирӕ уӕд. Нӕ хистӕртӕм, нӕ президентмӕ Бибылты Анатолий Ильичӕн обращаться скодтон. Мӕ нын ӕрбарвыста масала ӕндӕр ӕмӕ мӕнӕ ремонт кӕнынц, кӕд ирын сӕ зӕрдӕтӕ байраиккой. Не хсӕн вӕййы ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ сӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ дӕр адӕм хорзӕн ӕрымысынц сӕ рухс ном. Ахӕмты нымӕцмӕ хауы Чехойты Роберт дӕр. Уый уыд хӕларзӕрдӕ, адӕймагуарзон, Хуыцау ӕмӕ адӕмы хорзӕх кӕй уыд, ахӕм адӕймаг. Йӕ ӕвзонджы бонты службӕ кодта Афганистаны ӕмӕ ӕрыздӕхт хӕрзиуджытимӕ. Роберт уыди афганец. Дыууӕ азӕй фылдӕр уыдис уым. Хӕцыди уым се знӕгты ныхмӕ сӕскомджынӕй. Уырдыгӕй ныссыди 14 медалы. Йӕ хорз службӕйы тыххӕй, уым кӕй службӕ кодта, уый тыххӕй сын бирӕтӕн радтой ам хӕдзӕрттӕ. Кӕд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста ӕмӕ ӕнӕрастдзинад федта Роберт уыцы хӕсты, уӕддӕр йӕ адӕймагдзинад нӕ фесӕфта. Уый уыд мадзура, фӕлӕ хъуыддаджы лӕг, кӕддӕриддӕр йӕ дзырды хицау, алыхатт дӕр цӕттӕ уыд, кӕмӕфӕнды дӕр йӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Афганистаны хӕстӕ куы рыздӕхт, уӕд та службӕ кодта Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнӕг тыхты сконды, фӕстӕдӕр та Хъахъхъӕнынады министрады. Уыд гуырдзиаг-ирон хӕстыты активон хайадисӕг. Ацы хъуыддӕгтӕ мӕгуырауырдӕм бандӕвтой уымӕн йе нӕниздзинадыл ӕмӕ бирӕ нал ахаста. Советтон ӕфсад Афганистаны ракондыл 30 азы сӕххӕсты боны хӕдразмӕ ахицӕн цардӕй. Хъыгагӕн, абон Чехойты Роберт не хсӕн нал ис, фӕлӕ рох нӕу йӕ рухс ном адӕмӕй. Нӕ хицауад та куы базыдта, Афганистаны хъайтары бинонтӕ тыхсынц, сӕ агъуыст кӕй тӕдзы, уый тыххӕй, уӕд хӕдзарӕн раивтой йӕ ӕмбӕрзт. Чиркъоты Регинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Медицинӕйӕ дарддӕр ма студенттӕн амонынц ӕмӕ сын уарзын кӕнынц нӕ мадӕлон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Уымӕн ӕвдисӕн Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндоны гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы номыл цы мысӕн изӕр бацӕттӕгонд ӕрцыд, уый. Студенттӕ сӕххӕст кодтой ирон национ кӕфтытӕ, равдыстой инсценировкӕтӕ дӕр. Мадзалы хайад райста Чысиаты Алинӕ дӕр. Ацы аз гениалон ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы. Уый кадӕн Ирыстоны рацыд ӕрцыд Къостайы азӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы дӕр уагъд цӕуынц поэты номыл мысӕн мадзӕлттӕ. Ахӕм мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд Карсанты Уасилы номыл Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндоны дӕр. Уый бацӕттӕ кодта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Тедеты Циала фыццаг курсы студенттимӕ. Къоста кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ирон адӕмӕн сӕ ӕнӕаххосгӕ цырагъ ӕмӕ афтӕмӕй баззайдзӕнис райдианӕй кӕронмӕ. Къостайы хуызӕн адӕм кӕмӕн уыдис, Къостайы хуызӕн поэт кӕмӕн и, Къостайы хуызӕн критик, революционер, кӕцы йӕ цард-цӕрӕнбонтӕ бӕллыдис уымӕ, цӕмӕй йе мирон адӕмы федтаид сӕрибарӕй. Фӕлӕ йын нӕ бантыст уыцы сӕрибардзинад фенын. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ кад кӕнӕм ӕнусмӕ, цалынмӕдӕриддӕр ирон зӕххыл ирон адӕймаг цӕуа, уӕдмӕ. Ацы ахуырадон уагдоны ӕрмӕст медицинӕ нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма студенттӕн амонынц ӕмӕ сын уарзын кӕнынц нӕ мадӕлон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Мадзаламонджытӕ Цыбырты Амага ӕмӕ Теделури Анна ӕрдзырдтой поэты сфӕлдыстад ӕмӕ цардвӕндагыл, студенттӕ та кастысты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Фидар рӕхыстӕ нын не уӕнгтӕ сбастой, рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, стырӕй, чысылӕй, нӕ уистӕй нӕмынц. Ӕз дӕ зарӕгмӕ куы хъусын, уӕд хъӕлдзӕгӕй дӕр фӕкусын. О, мӕ хуры хай, азар мӕ чызгай. Мах бар нал сты нӕ сӕртӕ. Азар, цалынмӕ дӕ зӕрдӕ не саф фырмӕстӕй, адӕмы мӕтӕй. Ахуыргӕнӕндоны студенттӕ сӕххӕст кодтой ирон национ кӕфтытӕ ӕмӕ равдыстой Къоста ӕмӕ Цӕлыккаты Аннӕйы уарзты фӕдыл инсценировкӕ. Ӕз дӕ нал ӕмбарын, афтӕ тынг аивтай. Уонна, ӕз тынг аивтон, фӕлӕ ды дӕр раздӕры хуызӕн нал дӕ. Мах хатгӕ дӕр нӕ фӕкодтам, не хсӕн уазалдзинад кӕй фӕзынд. Къоста ныхас цӕуыл у, нӕ дӕ ӕмбарын. Ууыл, дӕуӕн рагӕй зындгонд чи у, ды, мӕ нынес, ӕз куыд цӕрын, мӕ бакаст куыд у, кӕй хъӕуы ахӕмӕй, искӕй ферамонд кӕнын мӕнырдыги у ӕгъатырдзинад. Ацы ахуырадон уагдоны студенттӕ арӕх бацӕттӕ кӕнынц патриотикон ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Амӕй размӕ дӕр кадимӕ банысан кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр Уӕлахизы бон. Афтӕ ма хайад фӕисынц алыхуызон спортивон ерысты ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр вӕййы хорз ӕнтыстытӕ. Чысиаты Алинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Наци цӕры уӕдмӕ, цалынмӕ дзурынц ӕвзагыл. Не взаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты хъуыддаджы иууыл сӕйрагдӕр у ӕппынӕдзухӕй мадӕлон ӕвзагӕй дзурын. Стӕй йӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр бауарзын кӕнын, ахӕм хъуыдыйыл хӕцыдысты Къостайыхъӕуы ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ӕрвылаз дӕр мадӕлон ӕвзаджы бонмӕ бацӕттӕ кӕнынц цымыдисон мадзӕлттӕ. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы дӕр банысан кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Мадзалы сӕйраг архайджытӕ уыдысты ацы скъолайы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ алы хатт дӕр бацархайынц, цӕмӕй сӕ мадзӕлттӕ ацӕуой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уыдон сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕппынӕдзух архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕн бауарзын кӕной, нӕ кадджын фыдӕлтӕ уӕззау историон фӕндӕгтыл цӕугӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цы мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕдтой, уый. Ацы мадзӕлттӕ арӕхӕй-арӕхдӕр куы ноджы хуыздӕр уаид, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр ацы мадзӕлттӕм гӕсгӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр уарзой, сӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр уарзой. Архайӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ арӕхдӕр хайад исой мадзӕлтты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы тыххӕй цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ цӕуы, уыдон. Мадӕлон ӕвзаг зынаргъ у адӕймагӕн. Ууыл бирӕ фыст ӕрцыд нӕ фысджытӕ бӕрзонд систой ирон ӕвзаджы рӕсугъддзинад. Уыдон фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кӕнынц абоны фӕлтӕртӕ, афтӕмӕй цайдагъ кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ацы хатт дӕр та скъоладзаутӕ аив бакастысты Хетӕгкаты Къостайы, Хаджеты Таймуразы ӕмӕ ӕндӕр ирон фысджыты уацмыстӕ. Мӕхи Цхинвал, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ уарзт. Сӕрыстыр дӕн дӕ фӕндырӕй, дӕ симдӕй, Сӕрыстыр дӕн дӕ нарты кадджытӕй. Ирон ӕвзаг, дӕуӕй стӕм сӕрыстыр, Мӕ фарс стӕм район тугӕй хъал. Ирон ӕвзаг, ирон адӕм цӕрдзысты, Нӕ зӕххыл сӕйраг ӕвзаг. Цас фылдӕр кӕсын иронау, цас фыссын фылдӕр, Уыйас мӕн ирон дзырдарӕн кад кӕны зындӕр. Уӕндӕр нӕхи Къостайӕ йе взаджы улӕфт, Йӕ лӕдзӕрд сӕдӕгӕндахӕй у Къостайы уӕфт. Бирӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмӕ мидисджын ныхӕстӕ загъдӕуыд мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Ирон кафты ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ ӕмӕ зарджытӕ хъуыстысты скъолайы къуымты. Цӕмӕй ӕвзаг фидар уа, рӕза, уый тыххӕй хъуамӕ ахуыр кӕнӕм нӕ истори, не гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Плиты Серго. Мӕн фидарӕй уырны, уӕлдайдӕр мӕн ацы ӕртӕ боны ахуыдзӕн бӕрӕгбоны алы-малы скъолаты мадзӕлттӕ кӕй уадзынц, уый цӕуылдӕр дзурӕг у. Уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы мидӕгӕй ӕнкъуысын кӕны йӕхӕдӕг, ӕмӕ йын ӕнӕрцӕугӕ нӕ уыдзӕнис. Мах уынӕм, мӕнӕ ацы скъолайы ирондзинад кӕй улӕфы, ирондзинад кӕй змӕлы. Адӕм се взагӕй адӕм сты, ӕмӕ уый та хъӕуы уарзын ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнын. Ӕмбӕлон аргъ ын кӕнын ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ уадзгӕйӕ мах уарзын кӕнӕм мадӕлон ӕвзаг нӕ кӕстӕртӕн дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Мадӕлон ӕвзагмӕ бӕрнон ахаст равдыстой ӕмӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой Дменисы скъолайы дӕр. Ахуырдзаутӕ аив бакастысты ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ, кафт ӕмӕ зарджытӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Дменисы астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон. Бацӕттӕ кодтой скъолайы ахуыр-хъомыладон куысты сӕргълӕууӕг Къусраты Анжела ӕмӕ хъомыладон хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Ирмӕт ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ. Бӕрӕгбоны рӕстӕджы ныхас цыд ирон ӕвзаджы нысаниуӕджы тыххӕй, йӕ рӕсугъддзинад ӕмӕ хъӕзныгдзинадыл, ирон поэттӕ ӕмӕ фысджытыл. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон баст у Къостайы Ирон фӕндыр 120 азы размӕ мыхуыры кӕй рацыд, уыимӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мадзалы фылдӕр хай дӕр дзырд цыд Къостайы сфӕлдыстадыл. Къоста у ирон адӕмы гени. Уый ирон фӕллойгӕнӕг хӕххон адӕмӕн ахӕм лӕггӕдтӕм ӕххуыстӕ кодта, ӕмӕ махӕн нӕ бон нӕу, ӕмӕ уый иу хатт дӕр рауадзӕм ӕнӕ стыр бӕрӕгбон саразгӕ. Мадзалы кастысты Хетӕгкаты Къостайы, Гӕдиаты Секъайы, Галуанты Людмилӕйы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дменисы скъола кӕй ном хӕссы, уый, Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтӕ. Махалантӕ, махалантӕ, хъуысы фидӕнмӕ назар. Ис нӕ размӕ хорз нысӕнттӕ, ахуыр, амонд ӕмӕ цард. Цас уарзӕм ирон ӕвзаг, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Мады рӕвдыд, мады ад базыдтам дӕуӕй. Фӕлӕ мын мӕ зӕрдӕн ӕхцондӕр басгуыхти мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕз куы хъусон абон ӕмӕ сом дӕр, уый адджын дзырд, уый нӕртон зӕлланг. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон рауад цымыдисон. Ахуыргӕнинӕгтӕ аив сыххӕст кодтой ирон зарджытӕ, национ кӕфтытӕ, хонгӕ, дыууӕ ӕмбалы кафт ӕмӕ чызджыты кафт. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты ахуырад ӕмӕ зонады кусджытӕ, Цхинвалы районы администрацийы ахуыры хайады ӕмӕ ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Мадӕлон ӕвзаг зынаргъ у алкӕмӕн дӕр, уымӕ гӕсгӕ йыл хъуамӕ дзурӕм ӕмӕ йӕ ма рох кӕнӕм, банысан ӕрцыд мадзалы рӕстӕджы. Гаты Владимирмӕ уый бынтондӕр ницы касти цырд ӕвзаджы цур. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг раст хъуыды у. Ӕмӕ ахӕм стыр гоймаг цӕмӕй дзура нӕмӕ хъӕуы цырд, ӕрмӕстдӕр ме взаг. Мӕнӕн уый цы взаджы кой кодта, уыцы взагыл мах дӕр хъуамӕ архайӕм ӕмӕ дзурӕм. Мах та архайдзыстӕм дарддӕр дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ мадӕлон ӕвзагыл кусӕм, архайӕм, цӕмӕй йӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр уарзой, хъахъхъӕной йӕ, уымӕн ӕмӕ уый у ӕцӕгӕйдӕр, куыд загътам, афтӕ не взаг, нӕ хӕзна. Стыр бузныг уын. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзын уӕлдай ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, цӕмӕй йӕ хуыздӕр зоной ӕмӕ фылдӕр дзурой сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг махӕн у нӕ хӕзна, ӕмӕ йын хъуамӕ кӕнӕм ӕмбӕлон аргъ. Часиаты Алинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ирон ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ нӕ адӕмы цардуаг ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты мадӕлон ӕвзаджы боны цытӕн Дзауы цы конкурс ауагъдӕуыд, уым дӕр. Мадзал уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ахуырдзаутӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕн дӕр зын уыдис хуыздӕрты хсӕн хуыздӕртӕ рахицӕн кӕнын. Ирон ӕвзаджы боны кадӕн Дзауы районы ауагъдӕуӕд мадзал ахӕм номимӕ «Ирон дӕн ӕз». Уым хайад райстой районы скъолатӕ иуылдӕр. Конкурсы сӕйраг нысан уыд ирон ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ нӕ адӕмы цардуаг равдисын. Ахуырдзаутӕ ерыс кодтой, хуыздӕр чи равдисдзӕн йӕ командӕйы девиз ӕмӕ эмблемӕ, рӕсугъддӕр чи акафдзӕн национ кафт ӕмӕ хуыздӕр чи азардзӕн, стӕй аив чи бакӕсдзӕн Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Ныр мын ӕппӕт дӕр у ӕмбӕрст, Мӕ уарзондзинадӕй фӕтарстӕ, Дӕумӕ кӕддӕриддӕр уый касти ӕнкъард, Фыдохы бонау раст. Сымах ӕппӕт зӕрондӕй ногӕй Мӕхи куы байдыдтат цӕттӕ, Цулачырдӕм хӕцыны ввонгӕй Куы тындзыдтат, баба, Алы командӕ дӕр хъуамӕ равдыстаид рагон ирон ӕгъдӕуттӕй сӕ иу. Бирӕ ӕгъдӕуттӕ равдыстой изӕры хайадисджытӕ. Зӕгъӕм, куыд ирон чындзӕхсӕв, уайсадыны ӕгъдау, афтӕ ма рагон ирон ӕгъдау, ног чындзы-иу кувинӕгтимӕ суадон донмӕ куыд акодтой ӕмӕ афтӕ ӕндӕртӕ. Фарн, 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 бинонтӕн уарзон у. Фарн, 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 хъӕубӕстӕн адджын у. Ахуырдзаутӕ цы мадзал бацӕттӕ кодтой, уырдӕм сӕм фӕуазӕг сты районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей ӕмӕ фӕсконфликтон фарстатӕ ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Джиоты Андрей раарфӕ кодта мадзалы организатортӕн ӕмӕ хайадисджытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Жюрийы уӕнгтӕн зын равзарӕн уыд, хуыздӕр йӕхи чи бацӕттӕ кодта, уыцы командӕ. Конкурсы фыццаг бынат бацахста Къуайсайы горӕты командӕ, дыккаг бынат адих кодтой Дзауы ӕмӕ Хуыцъейы астӕуккаг скъолаты командӕтӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Дзауы скъола-интернаты командӕ. Мадзал бацӕттӕ кодта Дзауы районы ахуырады ӕмӕ зонады хайады методист Бестауты Джульеттӕ. Тедеты Роза, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Комплексон ӕмбуархӕстӕй турниры спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Алы фембӕлды дӕр цыд карз спортивон тох. Спортсментӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Спортивон комплекс «Олимп» уагъд ӕрцыд дунеон турнир комплексон ӕмбуархӕстӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон Уӕлахизы боны цытӕн. Турниры хайад райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Майдантыл тох кодтой фондз командӕйы. Уыдон уыдысты Паддзахадон хъахъхъӕныны службӕ, Хъахъхъӕнынады министрад, Мидхъуыддӕгты министрад, Уӕрӕсейы тӕрхондоны приставты федералон службӕ ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмӕ тӕрхондоны приставты иумиаг командӕ. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодтой кодта президент Бибылты Анатоли. Ерыстӕ стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодтой республикӕйы цӕрджытӕм, залмӕ ӕрбацыдысты сӕдӕгай спортуарзджытӕ. Турниры хайадисджытӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнындзинад ӕмӕ алы фембӕлды дӕр цыд карз спортивон тох, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ, кӕцы республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕндзӕн дунеон ерысты. Ныр шолдӕр фӕд-фӕдыл возӕм уыцы ерыстӕ. Хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц лӕппутӕн сӕ сӕттӕсинад. Мӕстӕй сӕ сӕттӕ уымӕ ссӕуы ӕмӕ фӕззӕджы Вӕймбойдо удыкъобей турнир. Уырдӕм равзарын бойдом ӕппӕты тыхджындӕрты мӕ сӕ бойдом мӕнӕн уым дӕр ӕнтыстытӕ ис. Комплексон ӕмбуархӕст республикӕйы фӕзынд 9 азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой дунеон ерысты. Хӕст куыддӕр лӕуди 2008 азы, афтӕ нӕ фӕхуыдтой Одыкъобымӕ. Мӕ нӕ лӕппутӕ зонгӕ нӕ уыдысты ахӕм спортимӕ, просто сӕттӕ лӕппутӕ уыдысты, мождысты афтӕмӕй. Мӕ куы федтон, куыд уый, уӕд ӕрсыдыстӕм, мӕ аз бӕрц бафыдӕбон кодтам, мӕ 2010 азы бакодтам нӕхимӕ федерацийӕ. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ, дӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ нӕм иу хатт, дыууӕ хатт рауагътам мидхемӕ, йӕ стӕр президентский выбор цӕудис, мӕ науагътам турнир, иннӕ хатт алхатта дӕр ауазӕм. Ин фарон уыди приуроченный памяти павших сотрудников силовых структур. А сейчас там мӕнӕ Великая Отечественная война тыххӕй нывонд кодтам нӕ турниры ӕмӕ архайӕм ныфс нӕ ис, что нӕ хистӕрты фӕрсы, конкретно та нӕ президенты фӕрсы, уый нын поддержка кӕны алыхуызон дӕр. Мӕ та фидӕнмӕ дӕр уыдзӕн наш турнир уагъд. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Хуриты Батрадз Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.